tabata bon konfiá den e relashonnan ku nos a bin ta promové ku Reino Holandes. Mi tabatin un konvikshon semper ku Reino Holandes ta duna nos e relashonnan, ta duna nos e oportunidatnan pa nos por perkurá pa un mihor futuro pa nos pueblo i nos pais. Mi no a kambia di opinion riba esei, pero Reino Holandes ta wòrdu hopi, pero hopi yená pa esnan ku ta na gobièrnu na Hulanda. I tin bes tin gobièrnunan ku rèspèt grandi pa e pueblo aki, ku rèspèt grandi pa lokual nos a logra, no ta importá ki rasa, ki kelor, ki religion. Pero tin bes tin korientenan polítiko na Hulanda ku no tin e sentimientonan aki. E ora ei no ta kuestion di kibra relashon, pero sí ta mas kouteloso pa protehá lokual ta di nos, pa protehá lokual ta di nos. P'esei mi ta hopi orguyoso ku nos Minister di Finansas a bisa nan na momento ku el a wòrdu humiliá ku e no ta akseptá e humiliashon aki i mi kier a pidi un fuerte aplauso pa nos Minister di Finansas, señor Juan David. Mi ta orguyoso di mi koleganan ku a para huntu ku mi, señor Arthur Dowers, un fuerte aplauso, señor Otmar Oduber, un fuerte aplauso, señor Paul Croes, un fuerte aplauso, señor Mike de Meza, un fuerte aplauso, señor Benny Sivinger, un fuerte aplauso. E ta chikito, tin bia bo por salt'é, no? Alex Schwengle, Kamer Dapper. Michelle Hooyboer no ta na Aruba, pero ta yama cada rato pa ta pendiente di e situacion aki. Tur e miembro di Parlamento e eleccion na 2013 tabata asina exitoso cu si mi bay yama tur un pa un, Ke ei tiki energia ke resta mi, mi no ta keda para akinan. Danki mi amor, danki mi koleganan den Parlamento.